Чӑваш Ен кондитерӗсем Пӗтӗм тӗнчери варени конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Фестиваль Азербайджанри Габала хулинче иртнӗ. Чӑвашсен хыр тата чӑрӑш йӗкелӗнчен хатӗрленӗ ҫимӗҫӗ пурне те тӗлӗнтернӗ. Чӑваш кулинарисен ассоциацийӗн председателӗ Николай Уездный пӗлтернӗ тӑрӑх, ку мероприятие Раҫҫейри, Филиппинри, Сербири, Иранри, Кыргызстанри, Турцири тата Азербайджанри пилӗкҫӗре яхӑн повар хутшӑннӑ. Фестивальте варение чейпе тутанма та май пулнӑ. Хӑшӗ-пӗри ӑна туяннӑ та. Пылак фестивальте яланах усӑ куракан варенисене кӑна мар, халиччен тутанманнисене те туяннӑ. Кондитерсем жюрисене Чӑваш Ен хӑйне евӗрлӗхӗпе, кунта ӳсекен ҫимӗҫсенчен хатӗрленӗ варенипе тӗлӗнтерме тӗллев лартнӑ пулнӑ. Азербайджанра эпир сакӑр тӗслӗ варенине хатӗрлерӗмӗр. Вӗсене чӑрӑш календула чечексенчен, ҫӑкӑртан, розмаринпа, голубика, калина, брусника ҫырлинчен, ҫавӑн пекех одуванчикран хатӗрлерӗмӗр. Ҫынсенчен ун пек варенисем ҫоккӑ. Виктор Григорьевпа пӗрле конкурса Ирина Щетинина та хутшӑннӑ. Вӗсем варенисене ыттисем пек кӗленчесене тултарман. Ҫакӑн пек тутлӑ салфеткӑна ӑсталаса унта илемлетнӗ стакансене вырнаҫтарнӑ. Сакӑр тӗрлӗ варение хитре савӑтсене янӑ та куравра кӑтартнӑ. Хыр йӗкелӗнчен хатӗрленӗ варени чи тӗлӗнмелли те ҫӗнни пулнӑ. Ӑна ҫуркунне ҫеҫ, хыр чечеке ларнӑ чух акапа ҫу уйӑхӗнче пуҫтарнӑ йӗкелсенчен вӗретсе хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак варени шӑнса пӑсӑлсан сипленме те пулӑшать. Унӑн тути те хӑйне евӗрлӗ. Конкуренци пысӑк пулсан та жюри чӑвашсене пысӑк хак панӑ, ылтӑн медальпе тата кубокпа чысланӑ. Ҫакӑн пек мероприятисенче мала тухни чӑваш халӑхӗн ятне те, ӗҫ ҫыннин хисепне те ҫӳле ҫӗклет, терӗ предприяти ертӳҫи Луиза Дроздова. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.